Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Ожорайы хъӕуы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ азты дӕргъы тыхстысты, нуазыны дон сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕй. Уыдон сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй бахатыдысты районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сосланмӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕумӕ нуазыны доны хахх бауадзыныл кусын райдыдта районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ сурхӕнджындӕр дӕттӕн ӕмӕ сын нал фаг кӕны. Рӕстӕг ма сӕ стыр куысты нӕ хъуыди ӕмӕ куыд уым тофторозӕн. Йӕ дӕргъ бирӕ нӕу, иу 70 метр онг у, йӕ дебет дӕр тынг бирӕ нӕу, фӕлӕ адӕмӕн фенчондӕр уыджени, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Доны хаххы арӕзтадыл ныр цалдӕр боны кусынц цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Ожорайы хъӕуы цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ ӕмӕ сӕ кӕй нал хъӕудзӕн нуазыны дон дардӕй ласын. Окейдӕр хъӕуы дон. Мӕнӕ донӕй тӕсӕрӕн нӕй. Хъӕу дӕр фӕлыгъдысты фӕйнӕрдӕм. Тӕсӕрӕн бон бирӕ нӕ хистӕртӕн, сымахӕн. Мӕ бирӕ сӕр нӕ низӕйджы кусут, нӕ мастӕйджы кусут. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ хорзӕн сӕйтӕ фӕндтӕй Хуыцау дын сӕ сӕххӕст кӕнӕд. Куыст ма цӕуы ӕндӕр хъӕутӕм дӕр нуазыны дон бауадзыныл. Ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕйыл нал ӕмбӕлдзысты Ӕлборты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ныридӕгӕн куыстытӕн баконд ӕрцыд сӕ фылдӕр хай. Районы администрацийы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.